Ni bula, ni bula. Malo, malo bula vei kemuni na veiwekani, ni sema tiko mai na bogi vinaka nikua. Marautaki ni sa rawa ni sema rawa mai qo na noda turaga vuniwai, dau volaivola, dau vakadidike, kena dau ni noda vosa vakaviti na noda vanua e Viti, ka turaga tale ga dau tukuni, na mai wasea tiko o koya eso na italanoa, talanoa dina, talanoa ni veiwasei mai na yanuyanu totoka o Kabara. Vei kemuni a lalai mai Kabara, ni toso voleka sara mai ena mua ni talevoni kadua, se na nomuni mona livaliva, se cava ga o ni vakayagataka tiko talevoni, ni toso voleka mai ena noda na mai rogo italanoa tiko mai vei vuniwai Paula Qereti. Kila ni vuqa vei kemuni o ni sa taro tiko mai na gauna cava tale me na vala kina tukuni, levu na neirau veilakoyaki. Gole sara ko vuniwai Paula ki Japani, gole tale ga i Igiladi, o yau tale ga au cawiri wavoki tiko i Viti, au gole tale ga i Hawaii, lesu mai New York, kau sa tiko tale qo e California, e? Vinaka vakalevu sara na gone na sema mai, ka ni marau ni rawa ni da mai sema vata ena bogi vinaka nikua. Au sa vakarautaka tale tiko ga mai dua sere, da kila vinaka ni ratou na noda turaga ni Kabara era dau ligaliga vinaka a qito kirikiti. Au sa marautaka kina niu kunea dua sere mai vei iratou na Tovata Vibes, ka ratou lagata sara tiko ga kina nodratou qaqa na timi ni Kabara ena qito na kirikiti. Vakanuinui vinaka tiko vei iratou na matatimi ni Kabara era tiko voli qo i Suva. Au nuitaka ni oni na taleitaka na sere qo mai vei iratou na Tovata Vibes. Ni bula, ni bula vinaka. E, sa rogorogo vinaka dina na nodratou sere na Tovata Vibes me baleta na nodrau timi ni vanua o Kabara, na nodratou timi ni kirikiti. Totoka, totoka vakaoti. Ni bula, ni bula vinaka na veiwekani o ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vakabula tiko vei iratou na sema tiko mai na isausau, mai na Mara mai Tailevu, dou bula vinaka, Joni Batiwale, bula vinaka na vuvale na Tui Nabuli, vaka tale ga kina na vuvale na Tagicakibau, Tamanikaiaroi, kei na vuvale na Yanuyanu Tawa. Ni bula vinaka. Vuniwai Voula, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema mai na bogi vinaka ni levu. Bula vinaka, malo, malo sara ga bula. Sa tu ai, sa tu ai, e? Sa tu ai. Sa tu ai. Vakalou sa tu ai. Sa na bale au sa na tekivu mada ga nikua, dina ni wase rua ni talanoa baleti Kabara. Au sa na lesuva mada eso a meca ka vakamacalataki na imatai ni wase, wase dua, e. Ni keitou kila taucoko Kabara, yanuyanu, yanuyanu levu toka mai Lauicake. E va o na koro, e. Ko Naikeleaga vata kei Udu vata kei Qaliqali, e koro makawa se Taqu, koro makawa sa lala. Qori ratou wili tiko na tabana i cake. E tabana i ra wili kina, o na babale e tabana e voleka ki Viti Levu, wili kina ko Tokelau vata kei, o sa taucuvu tacala, Tokelau e Polinisia, Tokalau vata kei Lomati. Ia, qori matai ni meca me ta nanuma tiko, levu a meca e rogo kina, o kaya ga e yanuyanu lase, sega ni vanua qele damu, dua ga vanua qele damu ko Delaioloi, o ni talanoa ni Drivati mai Cautata se Vatoa se Waicoka mai na yatu tiri mai Tailevu. Ia, na loma ni yanuyanu e vaka me kiro, vaka e lutu, e, na loma ni yanuyanu, keta lako tiko i loma, me lai tavesi, baleta me rogo kina ena ta kumete, na kumete na kena kacu ga a vesi. Ia, a vesi levu tu vata kei na kacu tale eso me vaka a bau, a bau cana, a qalaka. Qori e kacu ni loma ni yanuyanu. Ko na muri tiko ina lako cake, ko na muri tiko na macava, macava a vakamaliwa ni ulunivanua, mosi ira tale kina i loma ni vanua. E dina ni mataqali vata kei Namuka kei Oneata, ia, ko Oneata, e vaka ni dau serevaki tiko, e levu sara kina na namu, baleta na drano e tiko ena loma ni yanuyanu, ia, e vica manumanu se ka bula e rogo kina ko Kabara, au a talanoataka kina vakalailai, au sa na vakaraitaka kina o na itaba, na macawa ia ikarua ni wase, me tekivu sara ga mai na kedra kakana taleitaki mai Kabara na yavato. E kemunu na takila, a yavato, a luve ni manumanu, e dau tiko ena loma ni kacu vuca. Ena duidui o na ikanakana mai na kacu e tiko kina, e tiko ga, e so a kacu e kana vinaka o na yavato, so e sega soti ni kana vinaka. E tou sarava mada e so ni taba. Bera vakalailai a sara itaba. Awa, qo, sa qai laurai qo na itaba, totoka, totoka. E? Qo sa na itaba e vakoto mai vuniwai Voula. Tonu, me daru kere veivosoti mada kina mosi, vosoti sara. Io. E qori o ni matai, qori vaka me. Awa, awa, kena, qo? Io, qori vaka vei au. Se, kena matai, kena matai. Qori kena matai se. Sa, kena iotioti qori. Kena korakora. Kena korakora. Qo? Io. Io, rawa. Okay, dua ga yacana tiko yavato balavu. Baleta ni yavato qai balavu. E laukana taucoko. E lako tale tiko. O na ka tarava. Tarava. Qo. E vata taucoko ya au tabaka mai Udu, mai Kabara. Oi. Ia, ratou kauta mai ga mai a cauravou ni Udu, so ra kania mai Lekutu, qai so tale ra kauta mai, era qai biuta e loma ni pese ni kota, koro ni niu, e. Me kanakana, oti qai laukana, me kana vinaka kina e vato. Ia qori beka ko e yacana tiko, se sa, lesu tale, lesu tale. Oi, lesu tale, qo. Io, io. Qori beka, qori beka, vosota ke u cala vakalailai. Qori vakamata na itubutubu, e yacana tiko na socomiki. Oi. A socomiki. A soco mai na mosi, a soco a moli. Io. Io, vu ni soco, vu ni moli. Vu ni soco, io, mai Kabara, a soco e dua tiki ni yago dina, e dua mataqali e vato, e yacana tiko a socomiki. Vakabauta ni ko koya qo, tarava. Kai? Io, qori beka, qori beka a leka. Dua ga vei iratou qori, yacana tiko a leka. E, lako tiko tarava. Tarava, kai? Ia qori, vaka vei au, qori sa viavia qase tiko mai, yacana tiko a nima. Oi. Io, e vica tiko e tiko e a vato balavu, a socomiki, a leka, a nima, kai. O ni otioti, ni sa voleka ni vuki sara me manumanu qori, e? Io. Sa, o ni otioti. Kena otioti. Sa vaka sara ga manumanu, sa vaka yavana. Qori. Qo? Io. Qori yacana mai Kabara a vuka se tina ni yavato. Oi. E so tale vanua i Viti yacana na qou. A qou. Io. Mai Kadavu, o mini kila vosota. E vakaga mada e lima itubutubu ni yavato e kilai tiko mai Kabara. Ia, dua tale a meca e kilai tani kina ko Kabara, au a vakamacalataka kina ena macawa sa oti, au kaya. Io. Ni tiko a italanoa makawa ni odrau veivosaki se odrau veivoli, a vu mai Kabara kei na vu mai Oneata. Koya rau veisautaki kina na namu, me levu kina na namu mai Oneata, ia e dua mataqali kai mai Oneata e kau mai me mai tiko ena drano mai Vuaqava. E yanuyanu volekati Kabara, e wili tiko i Kabara. Io. O Vuaqava. Vuaqava. Ia, e yaca ni kai qori a kekeo se kekewa. Kerea mada ni taba. Taba. E rua tiko ni taba e tiko qori. Dua, dua qo? Dua lewa, dua lewa e taura tiko. Qori. Qo, qo. Qori sara ga, qori sara ga, qori sara ga. Sa. Sa me da levu tu na drakana, vata kei na draka ni kekeo. A qai koya tarava qo. Ia, qori ni o raica, ia, e a duadua, raica tiko a lewena, e? Io. E sa levu ni kai ga, e dua tani mataqali kai, e dua tani a kai koso, dua tani a kai dawa, e. Ia qori e yacana tiko kekewa se kekeo. E dua cavuti ruarua tiko. A qai tiko tale ga mai na drano mai Vuaqava, e dua mataqali duna, e yacana a koya. A koya, au sa tekiboko dua, au sa kere vei qou rau me vakauta mai au na sui, au sa wawa tiko. Ke dua mai Kabara e vakarorogo tiko, qai rau mai dua a koya, kerekere me vakauta mai au na sui, me vakatiki mada se ika cava sara mada. Ia, italanoa ni koya, kevaka o lako yani ki na drano, o vosa i cake, ena tarogoca. Kevaka o vosa i ra mo kakana, se vakasolo kakana, ena rogoca vinaka. A meca ra kaya, baleta koya na mataqali duna mai na drano mai Vuaqava. O ni talanoa makawa. Ia, sega vei au o ni taba baleta au sa tekiboko. Ia. Dua tale a meca au a tekivu vakamacalataki ena macawa sa oti, mai vakabibi mai Lomati, na koro ko Lomati mai tabana i Ra, era dau tali kawa. Ni tawa macala se valu tiko ga nikua Tali Kawa se sega, kevaka e sega, kerekere me sa vakavulici tale vei ira na gone yalewa, me ra kila Tali Kawa. A cava a kawa? A kawa a mataqali dai ni ika. A dai ni ika e dau tali, qai vatui, qai vakabaca, tiko ona baca se ona poa. Oti qai biu yani ki wai, dua ona ivakavudevude. O biuta ga, oti ga vica yawa, ko lesu tale, ke laki raica tale, taka sa tawa kina a ika. Baleta ika e curu kina, e tarau ni curu tale mai ki tuba. Io, a Tali Kawa, e yacana tale ga kawa, baleta a wa e tali kina e wa tuva. E tuva ga ka dau gaga kina ika. Io, e dua e yaca makawa ni tuva, a kawa. Koya e lako mai kina na vosa, kila, vosa vakatoga ni yaqona, a kava. Koya sa lai vosa vakapalagi tale. Ia qori e veiwekani kei na vosa a kawa. A kawa a tuva, mai Toga era vakayacana a yaqona me kava, baleta ni vaka me veivakamatenitaki. Me vaka tuva, se wa tuva, se wa duva, e. Io, o kerekere me tou raica mada i taba kei Purai, marama ni Lomati, matai sara ga ena Tali Kawa, sa lako sara ga qori ko Purai. Qori sa gutuva mai a wa. Sa qori sa tekivu, sa se bera ni tekivu tale, sa gutuva mai a kawa, sa tuva, wa tuva. Io. Yacana tiko a gutu kawa. Qori voleka ga ina koro mai Lomati. Lomati. Io, kerea tale mai e dua. Ko toka qo. Qori sa sapini. Qori sara ga matavura mai Lomati, very vinaka dina. Io. Dua i vosavosa makawa ko lako i vei, se lako i vei, ko na tini ga ena Tuvu mai Lomati. Tuvu dua mataqali, e tiovu beka ya na kilai levu, e, a se mata ni wai, e. Mata ni wai. Io, au mani tawa tabaka a Tuvu mai Lomati, ia ko raica tiko qori na kawa se na tuva, e sa sapini tu. Me sapini me vaka me vucuviritaki me vaka me maroroi me sa vakarau tali. Sa sapini qori, yacana tiko a sapikawa. Tarava, sa tekivu a tali kawa. Qori. Qori sa muloci tiko a gusuna, tiko a gusu ni kawa. A tali kawa ena tekivu sara ga e gusuna. Raica mada nona ivalavala. Kemunu a lewe ni Lomati, nu sa takila tali kawa, qori sara ga o ni tekivu. Ia na sa. Raica mada gusu ni kawa. Tarava. Tarava. Lako tiko sa dua gusuna. A gusuna sara ga qori ena curu kina ika, ena qai tarau ni curu tale mai tuba. Curu ga yani sa vakadua sara tiko ga, e? Sa coko kina. Sa coko sara. Coko kina. Tarava. O, sa tekivu laurai mai. Toso tiko, toso tiko na tali, kena tali na kawa, o vakabauta, a yacana qori, ni sa lai vakababa, qai lako vakabalavu, e tiko ni vosavosataki qori, e kenaci tiko, kenaci. Kenaci. Io, mataqali talitali vaqori, yacana tiko ma, a kenakena beka, sa kenaci tiko. Sa qai vo beka ga e dua, se o dai, raica mada. Io, vo e dua. Isa, o Purai. O Purai. E vei ko Purai? Qori ko Purai. Na cabe sara tu ga ko koya. Io. E raica tiko a wa, e tara tiko i ligana i sema, ligana i mawi. Tara tiko a wa, qori na kena wa, na kena ivudevude. Se na kena itui. Na kena itui. Io. Na gauna sa na qai lai vakayagataki kina i wai, ena qai o ni tui qori na dua kena ivakavudevude, ni sa oti ga vica, vica, e so dau lako ga lai biuta e dua, lako, lako, lai biuta tale e dua, lako, lako, lai biuta tale e dua, qai lesu tale mai kina ka gone matai sa tawa tu. Ka dina. Ora sara, odra vuku. Odra vuku matua. Vuku sara ga, vuku sara ga, e? Veivakauqeti sara ga vei ira gone yalewa ni Lomati, e? Kaya vei ira, kemunu a lewe ni Lomati, nuitaka o kila me cei, mo nu sa tekivu vulica nikua. Dina au kila sa yali beka ko Pu Rai, ena tiko tale beka e dua Pu, ena rawa ni vakavulici kemudou. Sa dina sara ga. Me kua ni mate, me kua ni vakawele ni a vuku matua, baleta e yaga. E rawa kina meca rairai vinaka, vukutaki, ka e rawa kina a kusima. Totoka. Kaya, mataqali kawa lailai, tiko kawa lelevu, e a kawa lailai vaka qori dau yaca, tiko a kawa ni bose. Baleta e dau curu vakalevu kina a bose. A bose e vaka ga cava na ulavi lalai, e? Ia. E duidui yacana na veivanua, e, bose yacana ga mai Lau, e. So tale vanua yacana na vaka na karakarawa, se na rawarawa. Kena ona ka lalai. Ia, dau yacana tiko a kawa ni bose. Sa totoka sara ga, e dua na ivakananumi vinaka, na itaba e toka qo vei Pu Rai, e. Dina ni sa mai yali na nona kila, vata kei na itaba e biu mai, o a tabaka vuniwai sa mai vakananumi vinaka tu da vuli kina nikua. Io. Dina. Ia, au a cavuta tale ga na macawa sa oti, e so a vosa. E duidui Kabara vata kei na vanua tale e so mai Lau. Me vaka cava beka e dua. Me vaka dua mataqali vai, yacana mai Kabara, Vaivonu. E so tale vanua mai Lau, a Vaimanu. Qori a vai ka dau vuka, e? Se Vaivuka e tale ga yacana, ia mai Kabara Vaivonu. A ika ka dau vakacere uvuuvu. Yacana kilai levu a sumusumu. Kaya qori sa Vaivuka, io. Vaivuka. Io. Vaivuka se Vaivonu. Ia, qori na, vata kei na cava tale au a kaya tiko na ika dau vakacere uvuuvu, o yacana kilai levu na sumusumu. Sumusumu. E levu na vanua yacana na vocia, se na vocivoci, se yacana mai Rewa na vesu, na sasa vakarewa. Ia, na yacana i Lau taucoko na vocia se vocivoci, ia mai Kabara duadua a vusevuse. Qori dua au a cavuta ena vica macawa sa oti, vata kei na cava tale mada e dua, duidui ni yaca, e dua ga mataqali wa au vakaraitaka kina, koya e Draubibi. Yacana, ena levu vanua mai Lau yacana Draubibi, yacana mai Kabara Bitebite, Bitebite. Bitebite. A yali beka kena itaba, ia Vitalia, toso ni so tale. Sa tiko. Qo sa raici qo sa na yaloyalo ko se vakauta sara mai mada, e? Io. Totoka sara ga. Na ulavi, na ulavi mai Cicia, e? Io. Au a talanoataki na tu ulavi na valavala ni qoli mai na tokalau mai Cicia. Qori sa i mada sara. Mada sara, e? Mada sara. Ia. Mino sa mino. Sa vo ga e dua itaba au vakauta yani nikua. Ia. O, ia, sa vo e dua dina. E dua ga itaba ni wa, dua mataqali wa ni baravi. Ia se bera qori meu kaya tale mada e dua tale a vosa, e vaka me kilai tani kina ko Kabara, mai Lau taucoko. E dua a yaca ni lagi se uca, e dau tau ga vakalekaleka qai oti tale. Dau yacana vei ira gone ni Suva, a cava ra dau kaya tiko, siga ni sucu ni maqe. E tau ga, cegu tale. Io. E cila tu na siga. Io, na yacana ena veivanua mai Lau, a lagi driva siga. Oi. Macala mai Kadavu, tiko na kena ila mai Kadavu, Jimi, no? Au kila na tiko ga au sa mini kila. Sa mini kila. Sa tu ei, e? Sa tu ei. Lagi ni draiva siga. E taroga tiko na bia mai Namosi, rawa ni kilai. Ia, rawa ni kilai. Ia, na yacana mai Kabara, e sega ni yacana mai Kabara na lagi draiva siga. E yacana, ai vakamau ni efu. Vakamau? Ai vakamau ni efu. Mau, o ni balebale me dei, a efu, a kuvu. Balebale a lagi e se uca, e vakadeitaka na kuvu, me kua tale ni veivukayaki na kuvu ni gaunisala, na kuvu. Qo e dua vosa e kilai ga mai Kabara. I vakamau ni efu. Veivanua tale eso mai Lau, lagi draiva siga. Levu tale a vosa vaqori. Au sa cavuta e vica na macawa sa oti. Ia au via vakaraitaka kina tale nikua, ni se bera ni dewa ina italanoa. E so tale a duidui ni vosa ni tabana i ra vata kei na tabana i cake mai Kabara. Nanuma tiko tabana i ra, Tokalau kei Lomati. Tabana i cake, Naikeleaga, Qaliqali, Salala, vata kei Udu. Ia, na vosa vakaviti raraba na sagada, ia na tiki ni yaga, ia mada me tekivu mai Duruda, me lako cake i Dibida, ia, na yacana mai i tabana i cake, tabana i ra, mai Kabara, a tibida. Sa tota tibiqu, vakadewataki vakaviti raraba, e sa mosi na sagaqu. Ia mai na tabana i cake, a jibiqu. Sega ni tibiqu, a jibiqu. Ni Lau taucoko e tiko ruarua kina vosa qori, a tibiqu vata kei na jibiqu. E duidui ga vanua e dui cavuti kina. E dua tani sa a ji a mati, e tabana i cake, ji tale ga mati, ia tabana i ra, ra kaya vakalevu, e sa qita. Sa qita a vanua. A vosa tale ga qori na rogoca mai so tale vanua, vaka mai Taveuni, beka, sa qita, e, ma bauta, io. So tale vanua, qita. Dua tale, ia, o kere mada i taba, i taba ni mataqali wa ni baravi. Ia. E cogacoga, wa cogacoga. Raica tiko qori na sena, vata kei na, ko beka qo vuniwai? Vua na cogacoga, qori, qori a sena. Raica na drau na tale ga e drau cogacoga. Era kaya e weliwelia, era kaya e dau yaga me wai ni vakasucu. Me ra kaya. Ia. Ia, yacana mai, ia e levu na vanua i Lau, yacana na okeoke. Ia wili kina o tabana i ra mai Kabara. Yacana na okeoke, ia mai na tabana i cake, yacana na qiqinoinoi. Ko mai via vosa qori, ko cei kila, qiqinoinoi. Ina. Bau dua tale na vanua i Lau e tiko na ila ke? Okeoke taucoko ga, vakabauta. Okeoke taucoko. E tiko taucoko, e tiko na veibaravi taucoko e Viti. Yacana kina, yacana kilai levu beka ga yacana okeoke. Ia, mai Kabara, o na mai vosota, mai Kadavu, o sa na kerei iko mo nomu itavi na Vatikeva, se cava yacana mai Kadavu. Donu. Na valevu. Rawa ni o lesu tale mada na itaba ni vai. Donu. Itaba ni vai. Baleta lelevu ra sega ni kila ni vai. E, raica mada na vai. Vai manu, vai vonu. E levu tu na mataqali vai, tiko a tina ni vai, vai jina, vai varoro, cava soti, ia, a vai qori, o na raica tiko ni vaka me tiko a tabana, ia, a manumanu ga, vata kei na tamata, e vakatabana. A vai, e sega. A vai, ena yacana, mai Kabara, i ra, e yacana na tatana. A tata ni vai. Ni o kania tiko na vai, ni o sa mai vei au da tatana. E mai na tabana i cake, era na kaya, rarana. O kere mada dua rara ni vai qo ya. Ina. Tata ni vai, rara ni vai. Io, ia vosa tale ga, ruarua tale ga qori, e vakayagataki na levu tale vanua e Viti. Mai Kadavu, o na qai vaqaqa, e? Io, o na qai vaqaqa. Qaqaqa. Io, e otioti ni vosa au via vakaraitaki na duidui ina kanace. Kanace e ika kilai levu, e sega bau ni taba, au kila ni tamata taucoko e kila a kanace, se vou, se malisa, cava soti, levu tu yacana, vakatau na kena itubutubu. Io, na kanace e tiko i loma ni drakana, loma ni gusuna, e dua na ka e vaka me iqaqi ni kena. E sega ni nona wadumu, e tiko i cake. Vaka na ka ni toa, e tiko tale ga na toa, e? E qaqia na kena. Oti ya qai lako sobu ki na wadumu. Ena yacana, mai tabana i ra, mai Kabara, na yacana na sikeci. Na sikeci e yaca vata kei na kau na lauci se toto. Se qereqere. Ori. Baleta ni vaka kena ibulibuli, vaka na vua ni qereqere. Ia mai tabana i ra mai Kabara, na sikeci ni kanace, mai tabana i cake, yacana na ikilivatu. Kilivatu. O kila, e yaca vata, vosa tale ga qori rawa ni vakayagataki ina toa. O nanuma, kilivatu ni toa. Tikina ko dau qaqia rawa ketena, oti qai lako sobu ti i nona wadumu se na kato ni kena. Ori, vica ga na duidui ni vosa mai Kabara, levu tu, e drau na vosa. E so ra dau nanuma tiko e tautauvata ga vosa taucoko mai Kabara, sega, e duidui. Mata mai Vulaga. Dua tani mai Vulaga, dua tani ko Naividamu kei Muanaicake, dua tani ko Muanaira. Vosota. Naividamu kei Muanaira, dua tani ko Muanaicake. Ia qori dua tani beka macawa. Ia, sa na yala kina ivakamacala ni vosa, au sa na kerea meu sa goleva mada i sema se i toma ni talanoa ni vula sa oti. Au a tekivu talanoataka kina dua turaga ni Vuaqaca mai Kabara, na yacana o Sefanaia Bilavucu. E rogo ina lotu ni a dua vei ira i sevu ni kai Kabara me lotu. Ni sa mate oti qai vola dua talatala kai palagi ena 1890 vakacaca na italanoa baleti Sefanaia, na nona sa qai kilai, nona kilai Sefanaia na nona italatala tiko mai Lakeba. Ia, au sa vakadewataki na vosa vakapalagi tu, au sa vakadewataki na vakabara. Me tou sa rogoca mada i sema ni talanoa baleti Sefanaia. Ia, ina 60 yabaki sa oti, rau vakacabe lotu mai Lakeba ko Miss Kakili kei Miss Korosi. Tatuai sa cabe yani kina ko Bilavucu mai Vuaqaca, kauta tiko mai na vatogia ni nona yanuyanu vei Tui Nayau. Na vatogia na ilala, dua tale na kena ivosavosataki, na ka e lavaki yani mai valelevu, e. Ia me vaka sa matau tu ka kau na nona waqa, sa mani vula vica nona wawa tiko. Kena ibalebale dua vei ira turaga mai Lakeba e kerea nona waqa, kauta sara mai, wavoki beka e Lau i Cake, se wavoki sara tiko i Toga, o cei kila. Ia, mai sa tu donu kina gugumatua ka dau valu turaga dokai ko Sefanaia. Vaka me uqeta a yalo i Bilavucu a itukutuku ni Kalou bula, ka nona talai luvena me vakabula e vuravura. Sa mani gole vei Miss Kakili, rau veitalanoa ena vosa vakaToga. Me vaka ni levu a kai Toga mai Lau, ka levu a kai Lau ra matai na vosa vakaToga. Nikua sa sega soti. E mada io. Sa rogoca oti a itukutuku ni weta iVakabula, sa kaya sara, a yaloqu e via kila a Kalou mai ei. Cava meu volata me kilai au kina? Sauma o Miss Kakili, sa kilai iko rawa tu. Ia ke ko via kilai iko i koya, lako ki lekutu, ni ko drau sa tiko taurua ga, me ko tekiduru, kaya kina se ko cei ko iko, a cava ko vinakata. Ko au tale ga au na vakamacalataki ni iko kina, au na masulaki kina me ko kilai ko koya. Sa mani cabe ki Lekutu, ko Bilavucu, kai mai Lakeba, e ulu yafuni, ulu levu, e vakamasi ga, e vakaisulu i mada, se bera ni vakaisulu ni lotu, e vakamasi ga ka vakaqato a ligana ka ni yavana, ka cuva me voleka ni terega qele a drena, tatabaki tiko, ka masu ki na Kalou tawa kilai, ka rogoca Turaga a nona masu. Sa suka tale vei Misi Kakili ena lomaleqa, kaya, au sa masu kina, ia au taboka Kalou se rogoca domona. E baleta beka niu tamata ca duadua e vuravura. Sa qai taura ligana ko Misi Kakili, ka talanoa kina a Luve ni Kalou, ka mai vakabulai ira sara ga tamata ca. Sa mani lotu kina ko Bilavucu. E sa tekivu vunau sara. Dina ni se tekivu li lotu, sa vinakata ga me ra kilai Karisito a tamata taucoko. Ni tawa rawa ni galu. Sa tekivu vuli wilivola ena dua ga a yawa sa kila matua vosa. Matua vosa a baca, e? Sa ra teki suka mai a turaga ra kauta ono waqa. Sa rawa ni wiliki taucoko a Veiyalayalati Vou ena vosa vakaToga. Baleta nanuma se bera ni tabaki vakaviti a iVola Tabu. Tiko ga iVola Tabu vakaToga. Ena nodrau marautaki ni ko koya e talatala, rau sa papitaisotaki ni ko koya sara me sa yacana ko Sefanaia. Yaco mai na iVola Tabu. Oti e vica vula, sa ratou vakasuka ono waqa turaga ni Lakeba, sa qai suka ki Vuaqava, a vakasavu itukutuku vei iratou turaga ka ratou vakavinavinaka kina. Oti sa kaya tale ga vei iratou, dou tale a meca, au sa lotu. Ratou kaya ni ta rawa ni lotu, ia e kaya ga ni sa lotu. Ratou kaya ni ko koya e nodratou mata ni vanua. Ke sa lotu, sa ta rawa ni qarava nona itavi vakavanua. Kaya ko Sefanaia, rawa. Me taucoko na rawata, vakavo ga e dua, au na ta rawa ni tiko ni sorovi a Kalou vu. Ratou kaya. Ko kila meca ka vakatabuna ko Wetasau, qori a turaga levu mai Lakeba. E tabu ni dua e lotu, kevaka e rogoca ni ko sa lotu, ena mai valuti kei keta. Qori dua meca e dau vakaleqa a tubu ni lotu mai Lau taucoko, turaga ko, e volai tu ni yacana Wetasau, yacana vakabalavu ko Vuetasau, Vuetasau. E sega ni Tui ni Au, a rau veitacini kei Tui ni Au. Ia ko koya ga dau vaka me dau veivaluvaluti, kevaka rogoca ni dua e sa lotu, ena laki totogitaki kina, se kuitataki kina me kakua ni lotu. Ia, a Tui ni Au ko Taliai Tupou, ka turaga Poko Levu daukana. Ia, ka lewai Lau dina tiko ko Wetasau. E cata matua a lotu. Ia ko Sefanaia ka dei ga nona lotu. Ratou qai kaya, Turaga, ia keitou sa na motuki iko. Sauma ko Sefanaia na nona tukia nona ibuturata, buturata. E so tale vanua na yacana tiko na buredelana, e? Nona ibuturata ka kaya, a qo qa vokavoka ka i ai, a kaya, me ratou mai motuka. E ratou sa tawa mai au sara, ratou qai kaya me ratou na talatala vei Wetasau se cava me ratou na valata. Ia sa mani balavu a italanoa ni tubu ni lotu mai Kabara me vaka e mada kina ko Sefanaia Bilavucu, sa na cegu mada kina ena macawa ivi. Vinaka vakalevu vakarorogo. Sa muduo, muduo, muduo. Malo, malo vakalevu sara, turaga vuniwai Paula Qereti na nomu mai veiwasei tu vei keda na bogi nikua. Lelevu sara ra sema tiko mai qo ena veiyasai Lau, vei ratou na sema tiko i Kabara, era vakavinavinaka tiko mai na italanoa sa mai wasei ena siga vinaka nikua. Dua mada nomu vosa ni vakadre vei ira na gone ni Kabara, vuniwai. Na gone ni Kabara, qo vosa ni vakadre, au sa kaya oti dua, cakacaka makawa, kevaka o ni takila, mo ni kila, Lomati, Talikawa. Mai Udu, vakasamataki na qo rau mai Udu, dau matai ina Vavi Qai. O kila na so na kalai na qai, e, na qai na yaca na so na vanua na masawa, e, se na vasili, e. E dau vakayagataki na qalu, io. Kevaka dua turaga tiko qori e takila vavi qai, me sa vala mada lovo ni qai, lovo ni qai e dau vica vata bogi, bogi va beka. Me buta kina na qai, io. Io, o na babale vulica. Rogo italanoa vei ira na matua, kevaka mai Udu, kevaka ko se teteki rogoca, a italanoa ni Tili kei na Ona Logadawa. O bau tale Logadawa se Ona Qara, Qara i Tili, tiko a Qara i Tili, a io na talanoa e tiko mai Udu. Qori. Tou lewa mo ko kila, ko ra kemunu matua, vavulici ira gone, vata kei, isa, dua me cau qai, au vakasamataki na raica vavinaka mai na keleaga, a kesakesa. Samusamu kei na kesakesa. Vala masi, e? E, qori kevaka sa gone lewa mai na keleaga se dua ga koro mai Kabara, mo takila, samusamu kei na kesakesa. Kerekere sara vei Na se vei Mepu, mo kerea nona dudua, kei nona ike, tekivu vulica. Kevaka sega bau munu masi, ia, dewa ga ki Moce, levu a masi tiko vei keimami. Vakabibi mai Vagariki mai Moce, levu tu kina masi, rawa ni kerei. E ca ga, e dua ga leqa levu sa tiko mai Lau nikua, ni sa sega bau a waqavoce. Ia, kemunu a turaga, nuta waqavoce, vavulici ira tabagone, a cauravou me ra kila soko. Soko ni ko vinakata dabe mai Namuka, se mai Oneata, se mai Lakeba sara, se i vei. Ko vodo ga nomu waqa ko soko. Nikua, na waraki tiko me rawa silini, me rawa kina na sau ni penisini. I mada sega. O via lako davanua, vakarewa. Lako. A odra vuku a matua. Me vabulabulataki tale a tawaqa kei na soko. Kei na meca taucoko e kilai tani kina. Au kila, takumete e lako tiko, qori au kila tiko, baleta e rawa kina silini. Ia, vinaka qori. Ia, nanuma tiko, a meca sa yali tiko, me vaka tawaqa, a soko, a taravale, a vala bolabola, bolabola ni vakatunuloa. Meca taucoko vaka qori, mo nu vulica. Au na qai nuitaki mai muri, a tiko qori cava sa cava qori. Oi, oi, vata kei na, oi, takumete, io, vata kei na takumete, vata kei na, oi, oni, oi, a lalafo. A lalafo, dua mataqali qito mai Lau. E so vanua, mai Moce era lalafo tiko ga, valu tiko ga, sega ni macala mai Kabara. Kevaka sa takila e lalafo, io, oti ga cakacaka, rawa ni ko kirikiti se lalafo. E, me vakabulai a cakacaka makawa, itovo makawa ni yatu vanua. Au ni levu beka. Vinaka, vinaka vakalevu sara, vuniwai Voula, na. Isa. Ai, a dua ga me dau via kaya tiko bula, vinaka vakalevu, au via kaya ga, qaqa mada ga na kirikiti ko Moce. Vosota. E, tou sa vakanuinui vinaka na qito e caka tiko mai Viti, mai Suva, sa to vei Moce ko vuniwai Voula, au sa na to ga e Kabara. Malo. Vinaka. Ni yavato vata, e? E yavato vata, e yavato vata. Vinaka vakalevu sara vuniwai. Ka donu. Malo sara vakalevu. Vaka tu mai. Ia. Ia. Moce mada. Moce mada. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei vuniwai Voula, na nona mai talanoa tiko nikua, na gade sara tu i Kabara. Ia me mai tinia na noda veitalanoa ena bogi vinaka nikua. E so vei kemuni o ni a berata mai na kena lagati na sere kei Kabara na timi ni kirikiti, eratou lagata na matasere na Tovata Vibes, ka ratou tiko voli qo e Amerika. Totoka dina na taledi ni vola sere kei na lagasere. Malo sara vakalevu a sema mai, ni kalougata tiko. Da marautaka vata na sere oqo. Cavutu mai na noqu yasana. Sa i Lau Vale Koro, Ratu Veivolekati, Tokelau, o Udu kei Lomati, na ikele yaga kei na koro turaga, Vanua Bula, Ratu i Kabara. Vakarau tu ni na sotasota, semifainala a mai yacova. Kirikiti ena noda vanua, Association Cup na yacana. Lewe ni timi na tusanaka yani, ena dau tu na kena kavetani. Kena vukevuke sa i halafi, bale yaga tu sa i yakeiti yani. Tani mai Toga kei Tadulala, Vilisoni kei Nemaia, a Pete dau cakacaka, Jone Gauna dau bula vinaka. Malugia sa kemu idivi, Laiti a gauna au na civi, vinaka ili e sa tukana, na dau ni veivakatavulici. Noqu timi meu talanoataka, cavutu mai na noqu yasana. Sa i lau au na dau cibitaka, ena yanuyanu ko Kabara. Sa i lau au na dau cibitaka, ena yanuyanu ko Kabara. Sa i lau au na dau cibitaka, ena yanuyanu ko Kabara. Sa i lau au na dau cibitaka, ena yanuyanu ko Kabara. Sa rogorogo vinaka dina na sere ya, vinaka vakalevu vei iratou na Tovata Vibes ena kena mai lagati tiko na sere me baleti Kabara. Vakanuinui vinaka ena timi ni kirikiti, timi nei Kabara. Au vakanuinui vinaka tiko yani ni na nomudou na qaqa. Au vuniwai Voula e nona timi na timi ni Moce. Ni keirau sa na wawaca bolo tu ena macala ni qito se o cei mada ena qaqa. Vinaka vakalevu sara vei kemuni kece na veiwekani na nomuni sema tiko mai ena noda itukuni mai Kabara. Ena macawa ka tu mai, na qai raica mada vei vuniwai Voula i vei beka da na gade kina, da na gade beka i Totoya se i Lakeba. Au na qai biuta yani na kena itukutuku ena noqu taqa ni veva ni volamata se na yanuyanu cava mai Lau eda na gade tiko kina ena macawa ka tu mai. Ni kalougata tiko ragone, vinaka vakalevu na nomuni gumatua tiko na vuli, ni vakarorogo tiko i vale vei rau na qase, ta vata kei na, dau lomani ira na tacimu kei ira na tuakamu, vaka tale ga kina i koronivuli, vakarorogo vei ira na nomuni qasenivuli. Ni sa tei moce toka mada, qo ga nomuni dauniveiqaravi, Doctor T, mai Amerika, ni moce mada.